Kardom jirpotum afrangsi nilibijo kelangara dutman fan seme kardom pa jirpono lapen ke non bang ke komasi ikke damboma alambang ipinige la bot konting nomati di la si non bange di koma aparti si ko koda accountancy pen si damboma di lang pons nang non bange ke cheng si bang ke duramla postal below dizorlong bang ke dil dai di duramla long bang ke di number 1 bang ke di BJP tum number nar cap pen dambom lang la pen ke number 2 bang ke congress tum di number 2 pen dun bom lang la pen ke number 3 bang ke EPSLC tum di 1 pen dun bom lang number 1 pen la pen bang ke number 4 bang ke SDC tum ta di number 1 pen dun bom lang la pen ke amri postal below treasure long bang ke di number 1 bang ke di dakai di BJP tum di 10 number pen di dun bom lang la pen ke number 2 bang di congress tum di number C pen dun bom lang la pen bang ke number 3 bang ke ADF la tum di number 1 pen si dun bom lang la pen bang ke number 4 bang ke EPSLC tum di number 1 pen dun bom lang la dak di la pen bang ke chinthong postal below treasure long bang ke di chinthong constituency long bang ke di number 1 ke dakai di BJP tum number sirke pen dun bom lang la pen ke congress tum number 2 pen la pen ke EPSLC tum number 2 pen la pen bang ke rejected 1 da bang ke di socheng postal below treasure long bang ke di dakta number 6 ke di BJP tum dam bom lang la pen bang ke number 2 bang ke di congress tum number 6 pen dun bom lang la pen bang ke EPSLC tum dai di number 4 pen dun bom lang dakta la pen STC tum dai di number 4 pen dun bom lang la pen bang ke rong khangalong bang ke rong khanglong bang ke dak bang ke rong khanglong da di da bang ta BJP tum si di number nar ke pen dam bom lang la pen ke number 2 bang ke di congress tum don bang lang number 5 pen da bang ke di la pen EPSLC tum di 1 number si pen si dun bom lang la dak thai le pen ke SDC bang ke 0 lo dak rong khanglong bang ke di pen ke rejected 2 lo da bang ke to la si non bang ke di leading bom lang ma ti di koma party si khaiji ma bang ke fix felang ma ti di la si koma aparti tong ke hai pone no bang ke papi free pa phrang bom lang ma ti di la sing cha bom lang ma ti di asing nang tum la bang so achinel jon si saprat ke lang bles prap jin ben saprai non la pen ke ni video bang ke son sin update pon bom pon tum phana chedi nang tum channel bang ke saprai no la pen ke achinel jon saprai dop nang tum bel nutrition bang orong theng non la pen ke ni video upload a link tim samedi nang tum long bel nutrition bang ver po tor sinon bang e pan sikang ton no